Шӑпах ҫакӑнта мансардӑри аудиторире пурӑннӑ Алексей Афанасьевич Кокель. Хӑйӗн тӑван ҫӗрӗнчен, тӑван ҫӗршывӗнчен пиншер ҫухрӑм инҫетре. Ахӑртнех, ҫак кантӑк умӗнче тӑрса инҫетлӗхе тӗсенӗ май Кокель шухӑшӗсемпе, асилӗвсемпе пиншер ҫухрӑмри Чӑвашри Патирел тӑрӑхӗнчи хӑйӗн тӑван турханне, ачалӑхне таврӑннах пулӗ. Ҫак куҫ тулли хитрелӗхсем ӑна чӑн илеме асӑрхама, хаклама, хӑйне те каярах тепӗр илем ҫуратма вӗрентнӗ. Тӑван Чӑваш Ен ачалӑхӗ унӑн чунне хывса юлса пурнӑҫ тӑршшӗпех чӗрине канӑҫ памасӑр тӑнӑ тунсӑх. Кокель Харьковри ӳнер училищинче 1916 ҫулта ӗҫлеме пуҫлать. 21-мӗш ҫулта вӑл тӑрӑшнипе училищӗрен институт туса хураҫҫӗ. Художник в основе своей подготовки Ӳнер ӑсталӑхне вӗрентнӗ чухне ӳкерчӗк, сӑрӑ пӗлӗвӗсене тӗпе хураҫҫӗ. И вот именно эти дисциплины Тӗп дисциплинӑсене. корнями своими уходят в те десятилетия, когда Вӗсене пирӗн академири вӗрентӳ никӗсне ун чухне ӳнер институчӗ пулнӑ вӑл. Шӑпах кунта ӑста пултаруллӑ педагог Алексей Кокель ӗҫленӗ ҫулсенче хывса хӑварнӑ. Педагог Алексей Афанасьевич Кокель. И очень многие наработки. Вӑл ӳнер ӑсталӑхӗн, вӗрентӗвӗн мелӗ меслечӗсене хӑйӗн вӗренекенӗсене пама тӑрӑшнӑ. Кокель Харьковри ӳнер шкулӗн ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пӗрремӗш ҫурринчи чи ҫутӑ, ахӑртнех чи йӑлтӑрри те, чи паллӑ фигура. века. Петербургри ӳнер академийӗнче питӗ паллӑ художниксем ачи вӗреннӗскер, ӑна вӗренекенсем вара Кордовский, Чистяков, Репинран питӗ нумай пӗлӳ илнӗскер, вӑл, паллах, хӑй мӗн пӗлнине ҫак Украинӑн пуласлӑхне ӳнерӗн пысӑк ӑстасем пулса тӑрас студентсене пама тӑрӑшнӑ. Паллах, студентсем вӗсене вӗрентекенӗ хӑйӗн пӗтӗм чунне, пурнӑҫне вӗсене панине курса ӑна паллах хакламасӑр тӑма пултарайман. Алексей Афанасьевич, он ко всем студентам относился. Алексей Афанасьевич пур студентпа та пӗр пек, уйӑрмасӑр ӗҫлетчӗ. Ҫав тери кӑмӑллӑ ҫынччӗ вӑл, питӗ ӑслӑскер, йӑвашшӑн сӑмахлатчӗ, анчах та искусство пирки тавлашу тухсан ҫирӗп тӑратчӗ. Принципы неизменимые. Ҫакӑнта Кокелӗн сывлӑшӗ пурӑнать. Кунта пӗтӗмпех ӑна астӑвакан япаласем. Ҫакӑнтах ҫав кӗтесре 27-мӗш мастерской. Вӑл шӑпах Алексей Афанасьевич Украина ачисене пӗлӳ панӑ пысӑк пуласлӑх валли хатӗрленӗ мастерской. Алӑкӗ патӗнче ҫакӑн пек асӑну хӑми вулатӑп. Профессор Алексей Афанасьевич Кокель Ҫак институтра 1916 ҫултан пуҫласа 1955 ҫулччен ӗҫленӗ. Кокелӗн вӗренекенӗ Всеволод Константинов аса илнинчен. Пока он со всеми студентами не поработает. Кашни студентпа ӗҫлесе пӗтермесӗр вӑл занятирен каймаҫҫӗ. Шел пулин те, пур вӗт-ха ун пек преподавательсем. Ну, ӗҫлӗр, ӳкерӗр, эпӗ кайрӑм текенсем. Ҫук, вӑл нихӑҫан та. Ку шӑпах унӑн педагогика меточӗн хӑйне уйрӑмлӑхӗ пекех темелле. Вӑл кам патне те пулсан пырса кӑтартманни, ӑнлантарманни нихӑҫан та пулман. Ӳкерме хушатчӗ те кайран пӑхатчӗ. Мӗнле ӗҫлетӗн-ха эсӗ? Вӑл питӗ чӑтӑмлӑн ӑнлантаратчӗ. Вӑт мӗн каласа кӑтартма пултаратӑп эпӗ ун ҫинчен. Ҫийӗнчех туйса илетчӗ кашнин хӑйне евӗрлӗхне. Каярахпа ӑнланса илтӗм: вӑл мӗн тери туйса ӗҫленӗ пирӗнпе. Кунта сирӗн кӑшт йӑнӑшрах, тӗрӗс мар тесе кӳрентересрен питӗ асӑрханса кӑтартатчӗ. Как сейчас помню, он показывал Хальхи пекех астӑватӑп. Сылтӑм аллин пуҫ пӳрнипе кача пӳрнине ҫапларах тытатчӗ те кӑтартатчӗ. Ку кунпа, ку унпа. Танлаштарсан мӗнле уйрӑмлӑх? Ӳкерчӗк тытӑмӗ пирки ӗнтӗ ку. Чи кирлӗ пӗлӳ. Ӳкерчӗк тӗссӗр, шупка пулмалла мар, вӑл сӗтеклӗ пулмалла тетчӗ. вялым, серым и так далее. Поэтому, ну, все это могут сказать, даже как-то получалось так. Урӑхла каласан ӳкерӗр, анчах та ан тӗссӗрлетӗр. Ӳкерчӗк яланах сӗтеклӗ пулмалла. Серый рисунок, он должен быть сочный рисунок. Харьковра ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнчех йӗркеленнӗ илемлӗх шкулӗ Европӑра чи лайӑххисен шутӗнче. Унӑн сумлӑхӗ ӳнер ӑстисене хатӗрлес программӑра. Ӑна паянхи кун та ӳнер академийӗнче Кокель программи теҫҫӗ. Шӑпах Кокель 1921 ҫулта ӳнер училищинче институт туса хунӑ тапхӑрта хатӗрленнӗ. Алексей Афанасьевича хӑйне пӗрремӗш ректора суйлаҫҫӗ. Кокель педагогӑн тӗп принципӗсем Ӳкерме вӗренекен хӑй мӗн ӳкернине ӑнланни, вӗренекенсене ирӗклӗх пани. Ҫын ҫав ирӗклӗхре хӑйӗн пултарулӑхне, вӑйне ӗненсе, шанса илме пултармалла. Миҫе хутчен ҫак картлашкасемпе утса хӑпарнӑ-ши Алексей Афанасьевич ҫак институтра 40 ҫул ӗҫленӗ май? Тен, пӗрре-пӗрре хӑйӗн аякри Тӑвай ялӗнчи Турханти Иван тетӗш лартнӑ ҫуртӑн алкум пусмине те аса илме пултарнӑ. Ҫак йӑмра Турхан ялӗнче чи ватӑ йывӑҫсенчен пӗри. Ӑна 1880 ҫулта лартнӑ. Ҫав ҫулта лартнине Кунта пурте пӗлеҫҫӗ, ун пирки нимле иккӗленӳ ҫук. Мӗншӗн тесен ҫак йӑмрана Турхан ялне чапа, мухтава кӑларнӑ паллӑ художник Алексей Кокель ҫуралнӑ ҫул унӑн тетӗшӗ Иван вӑл ҫуралнине паллӑ туса лартнӑ. Кокеле хӑйне Турӑ панине пуҫласа туйса илтерекенӗ Иван Левченко пулнӑ. Полтава тӑрӑхӗнчи украин ҫынни, Турхан вӑрманне пӑхса тӑма Питӗр хулинчен ятарласа ярса панӑскер. Унран Турхан ачи таҫта инҫетре хитре те асам ҫутҫанталӑклӑ Украина пурри ҫинчен, унтах Элекҫей ӳкерме юратакан турӑшсене чӑнласа сӑрлама вӗрентекен Печора Лавр монастырӗн мастерскойӗ пурри ҫинчен илтнӗ. Иван Петрович унтах вырнаҫтарасшӑн пулнӑ чӑваш ачине. Ҫапла та пулма пултарнӑ, енчен те Кокель пурнӑҫӗнче Петербург ҫыннисем Вацлавпа Мария Раубесем тупӑнма пӳрмен пулсассӑн. Вацлав Юрьевич Турхан вӑрманӗн улпучӗ пулнӑ. Дворян йӑхӗнчен тухнӑ чӑн-чӑн интеллигентсем. Вӗсемпе паллашса, вӗсемпе хутшӑнса тӑватӑ класс ҫеҫ пӗтернӗ хресчен ачи тӗнче культурине ӑша хывнӑ. Чунӗнче ҫутӑ, пысӑк ӗмӗтсем хӗмлене пуҫланӑ. Васлов Юрьевичпа Мария Вячеславовна Кокельшӗн тӑванран тӑван, ҫывӑхран та ҫывӑх ҫынсем пулса тӑраҫҫӗ. Кокелӗн ачалӑхӗ синкерлӗ ачалӑх. Хытӑ шӑнса шӑмӑ туберкулезӗпе чирлесе ӳкнӗскерӗн пӗртен-пӗр киленӗвӗ те пысӑк, аслӑ тӗнчен кантӑкра курӑнакан катӑкӗ ҫеҫ тӑрса юлать. Тата мӗн курнине шурӑ хут ҫине йӗрлесси. Ҫак хӑрушӑ чир унӑн ҫунма та пуҫлайман ҫутӑ ҫӑлтӑрне вӑхӑтсӑрах сӳнтерсе хума та пултарнӑ. Раубесем пулман пулсассӑн. Ҫак ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем Кокельшӗн, тен, аслӑ Турӑ хӑех чӑваш ачине хӑй панӑ пултарулӑхне упраса хӑварма ятарласа пӳрнӗ чӑн ҫӑлӑнӑҫ вырӑнне пулнӑ. Ҫак ҫул вара Кокеле Упа шӑтӑкӗнчи ялтан аслӑ, илӗртӳллӗ ӳнер тӗнчин чи ҫӳллӗшне илсе ҫитернӗ ҫулӑн пуҫламӑшӗ вырӑннех. Иконисем вара Алексей Афанасьевич ӳкернисем ӗнтӗ. Ӳкернисем пӗтӗмпе, пӗтӗмпе ҫавӑн тенӗн, тенӗн ӳкернисем. Ҫак ялта пурӑннӑ чухне. Ҫак ялта пурӑннӑ чухне. Ача чухне ӗнтӗ. Ача чухне ӳкернӗ мӗнсем. Петербурга илсе кайчӗ. Вот, вот, вот ҫавӑ, ҫавӑ, ҫавӑ. Шӑпах ҫакнашкал турӑшсем ӳкерӗнчен пуҫланнӑ Кокель профессорӑн вышкайсӑр пысӑк таланчӗ. Турӑ панине вӑхӑтра туйса илмесен, юнашар ҫынсем ӑна аталанма пулӑшса пымасан вӑл палӑраймасӑрах сӳнме пултарать. Кокелӗн шӑпи телейлӗ пулнӑ. Ырӑ ҫынсем пурнӑҫӗ тӑршшӗпех тупӑнса пынӑ. Мария Вячеславовна Раубе, хӑй те ӳкерме-сӑрлама юрлаканскер, чӑваш ачине тӳпери хӑйӗн ҫӑлтӑрне тупса парать. Петербурга илсе кайсанах Кокель ӳкернисене хӑйӗн тахҫанхи пӗлӗшне, паллӑ художника, ӳнер академийӗн училищин ректорне Владимир Маковскине кӑтартать. Мухтавлӑ картинсен авторӗ Турхан чӑвашӑн чӑн талант пуррине туйса академине вӗренме кӗме хатӗрлесе унпа хӑйӗн ывӑлне ӗҫлеттерет. Петербург, ӳнер академийӗ Кокельшӗн тӗлленме пултарайман ҫутӑ тӗлӗк пурнӑҫа кӗни. Кунта вӑл ҫавтри чи паллӑ ҫынсемпе ҫывӑхланать, хӑйӗн ятне пысӑк ӳнер тӗнчинче ҫырса хӑварттарнӑ картинӑна ӑсталать Чанейра. Ку унӑн диплом ӗҫӗ. 1912 ҫулта академире ирттернӗ куравра ӑна чи лайӑххи тесе хаклаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра тухса тӑнӑ «Правда», ытти тӗрлӗ хаҫатсем ҫинчен ҫыраҫҫӗ, ырлаҫҫӗ. Кокельшӗн чи пысӑк хак, паллах, Илья Репинӑн «Вечернее время» хаҫатра ҫырни. Куравра тӑратнӑ картинӑсенчен чи асра юлаканни Кокелӗн кӑна. Картина Венецире, Мюнхенре ирттернӗ тӗнче куравсене хутшӑнма, авторӗ хӑй вара Европа тӑрӑх курса ҫӳреме, Италире ӗҫлеме тивӗҫ пулать. Алексей Афанасьевич ҫак Харькова лекесси те вӑл шӑпах Илья Ефимович Репинпа ҫыхӑннӑ. Илья Ефимович Харьковран аяккарах мар Чугуево ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Каярахпа Кокель Академи пӗтерсен Европӑсем тӑрӑх ҫӳренӗ хыҫҫӑн Тверь хулинче ӗҫлеме пуҫласан пурнӑҫӗ йывӑрланса ҫитсен шӑпах унран хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗрремӗш хут та юлашки хут вӑл ҫынсенчен пулӑшу ыйтма юратман. Унран хӑйне ҫав йывӑр самантра пулӑшма ыйтса ҫыру ҫырса ярать. Репинна Харькова кайма сӗнет. Унта шӑпах 1912 ҫулта ӳнер училищи уҫӑлнӑ. Харьковское училище было создано по инициативе Ильи Ефимовича. Харьковри ӳнер училищине Илья Ефимович Репин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Вӑл кунта хӑйӗн вӗренекенӗсен пысӑк ушкӑнне ярать. Шӑпах вӗсем тӗп педагогсем пулнӑ та. Так сказать, рекомендовал директором этого училища своего ученика. Директор пулма хӑй патӗнче пӗлӳ илнӗ Любимова сӗнет. Ҫак ушкӑнпа лекнӗ те кунта Кокель, Прохоров, Пестриков. Пестриков, это, так сказать, вот эта целая когорта, я всех не назову, конечно, но есть соответствующие исследования о том, как организовывалось училище. Причем училище... Училищӗре ӳнер академийӗн программипе вӗрентнӗ. В принципе, малая академия была. Это было своего рода... Петербургри ӳнер академийӗн филиалӗ пекех пулнӑ теме юрать училищӗне. Академии, Петербургской академии художеств. Потому что Петербургская академия художеств была единственным высшим Академи вара ҫӗршывӗпе пӗрре пулнӑ. Больше во всей огромной России Ҫав вӑхӑтрах уйрӑм питӗ сумлӑ ӳнер училищисем йӗркеленӗ. Вӗсен шутӗнче Харьковри училище те. То время, когда он начинал работать здесь, Вӑл кунта ӗҫлеме пуҫланӑ тапхӑрта вырӑс искусствинчи лару-тӑру питӗ кӑткӑс пулнӑ. Тӗрлӗ формализм юхӑмӗсем аталанма пуҫланине пула чӑн илемлӗх шкулӗн тӗп никӗсӗсем арканма пултарнӑ. И Алексей Афанасьевич, который Алексей Афанасьевич Репин, Кардовский, Чистяков патӗнче вӗреннӗскер, ҫав академиллӗ ӳнер никӗсӗсене упраса хӑварма пулӑшнӑ. Училища, который сумел сохранить серьезную академическую основу, и это помогло в дальнейшем Ҫав принципсем паянхи кун та пирӗн институтӑн ӗҫӗ-хӗлӗнче тӗп вырӑнта. Принцип и в дальнейшем в работе нашего института и до сих пор. Он был одним из наиболее талантливых учеников Вӑл Дмитрий Николаевич Кардовскин чи талантлӑ вӗренекенӗсенчен пӗри пулнӑ. Пирӗн институтра паянхи кунчченех упранакан унӑн хӑш-пӗр ӳкерчӗкӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе, хӑйнемайлӑхӗпе, академилле тӗплӗлӗхӗпе Кардовскин чи лайӑх ӳкерчӗкӗсенчен пӗртте кая мар. И вот эта работа 1936 Ҫак ӗҫ Видно Кременец изюм пинте тӑхӑрҫӗр ҫулта тунӑскер, вӑл мӗн тери пысӑк ӑста пулнине лайӑх ҫирӗплетет. Художник ҫутҫанталӑкри чӗрӗ хусканусене, ҫак илемпе киленнӗ май чунра тӗвӗленекен туйӑмсене кӑтартса пама пултарнӑ. Харьков ҫыннисем музее килсен ку картинӑпа кулленех киленме пултараҫҫӗ. Вӑл яланах хальхи искусство уйрӑмӗнче. Вырӑссен паллӑ художниксен пекех пире пӗр калапа передвижники те пӗр вырӑссен паллӑ художниксем пекех питӗ пархатарлӑ ӗҫсем ун пӑхса савӑнмалӑх пур. Питӗ сӑпайлӑ ҫынччӗ вӑл. Манӑн куҫҫуль те тухрӗ. Икӗ хутчен те таврӑнма хӑтланса пӑхать Кокель тӑван ҫӗрсене. 1919 ҫулта Хӗрлӗ Ҫарта пулнӑ хыҫҫӑн 34 ҫулта анчах та ҫитес вӑхӑтсенчиех репресси арманӗсем Кокельсен йӑхне мӗнле авӑрса-варса тӑкасса сиснӗнех пиччӗшне Ивана кулака хурса шӑллӗне Герман епископа халӑх тӑшман тесе айӑпласа персе пӑрахнӑ. Хӑйӗн шӑпи те ыррӑнах ҫаврӑнса тухмасса туйнӑнах вӑл Харькова кайла тухса каять. Инҫетре ҫунма пуҫланӑ ҫӑлтӑрӑн инҫетрех ҫунма тивнӗ. Хӑйӗн ҫути тӑван ҫӗрте ҫутӑрах, ӑшӑрах, кунта ытларах та кирлӗ пулма пултарасса туйса тӑнӑ ҫӗртех шӑпа. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн республикӑра халӗ чӑваш чӗлхи те, вырӑс чӗлхи те патшалӑх чӗлхисем шутланаҫҫӗ. Ӗнтӗ нумай вӑхӑт иртрӗ унтанпа. Чӗлхесем ҫинчен калакан закона та йышӑннӑ. Ҫав закона пурнӑҫламалли программӑсем те пур пирӗн. Ӑна валли сахал мар укҫа-тенкӗ те тӗрӗссипе уйӑраҫҫӗ патшалӑх шайӗнче. Тӗрлӗ комиссисем те пур пирӗн, кӗнекисем те пур. Ҫителӗклӗ темелле хальхи вӑхӑтра ача садӗнчен пуҫласа шкул тата аслӑ шкул таранах илес пулсассӑн чӑваш чӗлхине вӗренмелли йӗркеллӗ кӗнекесем пур халь. Пур енӗпе те пӑхсассӑн ҫавӑн пек условисем пулса пыраҫҫӗ, йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Анчах та, шел пулин те, ҫав чӑваш чӗлхипе усӑ курасси, унӑн кирлӗлӗхӗ юлашки ҫак ҫулсенче те палӑрмаллах лайӑхланни сисӗнмерӗ. Чӑнах та ӗнтӗ малтанхи вӑхӑтпа танлаштарсан чӑваш чӗлхи мӗн тума кирлӗ, чӑваш чӗлхипе ӑҫта каяс, ҫавӑн пек ыйтусем тухмаҫҫӗ пирӗн ума. Ун пеккисене илтместпӗр эпир. Чӑвашсем ирӗклӗ чӑваш, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Хулара пӑхас пулсан та, ытти ҫӗрте те ирӗклӗ, вӑтанмасӑр калаҫни пур. Анчах та мӗнрен килет вӑл ҫав чӑваш чӗлхи пирӗн пурнӑҫра ҫителӗклӗ таран вырӑн йышӑнманни, патшалӑх чӗлхи пулсассӑн та. Ман шутпа, чи малтанах пӗрремӗш пӗрремӗш сӑлтав вӑл чӑваш чӗлхин ҫак патшалӑхри кирлӗлӗхе, пирӗн патшалӑх шайӗнчи кирлӗлӗхе туйӑнмасть. Мӗншӗн тесен ытларах чухне эпир хут ӗҫ хучӗсене вырӑсла ҫыратпӑр. Пухусенче, тӗрлӗ лару-тӑрура эпир ытларах чухне вырӑсла калаҫатпӑр. Пӑхсассӑн ҫавӑн пек ӗнтӗ. Вара ҫавӑн пек чухне ӗнтӗ чӑваш чӗлхи пире ытлах кирлӗ мар пулнӑ пирки тем пек вӗренсен те, ӑна эпир хисеплесен, юратсан та, малалла аталантарас тесе тӑрӑшсан та ҫав кирлӗлӗх ӗнтӗ ытлах курӑнмасть пире пӑхсассӑн ӗнтӗ. Тепӗр сӑлтав вӑл чӑваш чӗлхи тивӗҫлӗ шайрах мар хӑйӗн ҫак пирӗн пурнӑҫра халь нумай вӑл ҫемьесенчен килет. Сӑмахран, ачасене юлашки вӑхӑтра ашшӗ-амӑшсем ялта пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн та вырӑсла вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Чи кирли, чи лайӑххи чӑваш ҫыннишӗн, чӑваш ҫемйишӗн ачана чи малтанах таҫтан авалтан килекен чӑваш чӗлхипе калаҫма вӗрентсессӗн анне, атте тата ытти ҫавӑн йышши ырӑ сӑмахсене калӑпӑр, чӑвашла чи малтан вӗрентни, паллах, питӗ лайӑх пулмалла. Кайран вара вӑл чӑвашла, ун пек тӗслӗхсем сахал мар. Малтан ачасем чӑвашла вӗренеҫҫӗ, кайран ача садне кайсан вырӑсла та вӗренеҫҫӗ. Вара ҫавӑн пек унта ют чӗлхе, акӑлчан чӗлхи тӗслӗхсем кӑтартса панӑ тӑрӑх, енчен те ача малтан чӑвашла калаҫма вӗренчӗ пулсан, кайран ытти чӗлхесене вӗренмешкӗн ӑна чылай ҫӑмӑлрах. Паллах, вӑйпа чӑвашла калӑпӑр калаҫтарма е хутсене калӑпӑр ӗҫ хучӗсене ҫырма, ытти ҫӗрте те ҫавӑн пек усӑ куртарма вӑйпа усӑ куртарма ҫуккӑ паллах. Вот мӗнле ӑна тӗрӗссипе каласассӑн ӗнтӗ хамӑрӑн ӑнланса илмелле е вот хамӑрӑн чӑвашсен ҫавна лайӑхрах ӑнланса илсе пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Вот ытларах хамӑра хамӑр хисеплеме ытларах тӑрӑшмалла. Тӗрӗссипе пире никам та чармасть вӗт ӗнтӗ чӑвашла калаҫма. Хуть пухура, хоть ытти лару-тӑрура. Эпир темшӗн ҫавӑн пек ытти халӑхсем те ӑнланччӑр тесе вырӑсларах калаҫма тӑрӑшатпӑр хамӑр та. Хамӑра хамӑр ытларах хисеплесе, юратса, ҫавӑн пек ҫӳллӗрех шая ҫӗклесе тӗрлӗ ҫӗрте чӑвашла калаҫма тӑрӑшмалла. Чӑвашсен, калӑпӑр, пуян историйӗпе, мӗн тери илемлӗ те ҫепӗҫ чӗлхи ҫинчен калӑпӑр. Хамӑр илемлӗ, тӗрӗс ҫавӑн пек калаҫсассӑн кирек кам та ман шутпа мӗн ҫавӑн пек кӑмӑллӑн итлеме пултарать чӑвашла калаҫнине.